Karon pa ko ani mo sulti nimo migo. Bilib kayo ko nimo no. Kay maay kay kamulit tong istorya. Nganong wa man ka nag-artista? Idol! Musta na? Nakahinumdum pa ba ka kay kung wala na? Ayaw pagbuhat og istorya nga ikaw nagpasiugda. Ining kalibutan na ang mga parehan ni mura ang imong nadala. May ramang pugyod di ay nga kisalikoy ka sa Ginoo. Kay gusto nimong maangkon ang iyang trono. Katubok ang ambisyoso kay gusto po ka mulingkon. Kaputon ang langit bisag taman rag panganon. Kung di ka magpatambak halaso nga gamiton pa nimo ang grupo para sa imong uwag. Wala kay utang kabukoton mutirag patago. Di ko pareha sa uban nga imurang mauto. Dapat kang magpasalamat kay ako kang giangat. Nganong di ka kadawat nga dili gyud ka musikat. Pahawa sa tanas ay kung tagaay sa mansanas. Hindi ko parehang iba nga matintal na sa halas. Lucifer naong ray guwapo. Lucifer Lucifer ay mo patuntong. Lucifer angay nimo nga itawag. Anghel ka og nawong pero demonyo og kalag. Hudas sa tanang hudas, traidor pa ka sa halas. Mo abot ra na pohon, amigo ra nimo mutudas. Ay kung parehasa nila imong matuyok-tuyok. Basing nakalimot ka di ta pareha og uto. Kay ako nagasubay sa dalan nga matarong. Pagpatunog ka uwaw, makadungog ka sa akong pulong. Sa ayaw o pangamong pagkakaugnaw sa sige nimo pamayi. Gikagit imong talong, ubos ra kag pangandoy. Mga babae, gipang baboy, dugay nakasarap. Hangtod karon makaluluoy. May pagbubalik ka sa imo ang grupo nga miati. Ako kang lipunit kay wakahatag igpili. Kulang kang disiplina sa imong kaugalingon. Pahawa sa amua kay wala mi kaugmaon. Lucifer naong ray guwapo. Lucifer Lucifer ay mo patuntong. Usa karon oras na jud sa paghukom. Manubag ka sa taas atong labong makagagahom. Kay dili mi makatugot ato ba nga ang silot. Kay kung pasagdahan ka kamera po'y alaot. Pag ampuluhon ilakin sa yawon. Ayaw na og limon ibulgar ko ng tinuod. Para masayod ka ikaw rin nagdala og dangan. Luoy ka nga luod bailan ka sa atubangan. Taas ka og sungay busa dili ka angay. Sa mong panimalay pahawa panulay na sayod ug nagkahiusa. Ang matag usa kung giunsa nako pagbuo kining tapuka. Ang trato namo sa tanan igsuunay. Pero nganong mabuhat nimo sa amo mangunay. Sige tintala silang tanan kay demonyo man dako. Dadatan ang imuha magpabilin maoy ako. Lucifer naong ray guwapo. Lucifer Lucifer ay mo patuntong. Pagadian All Star.